Maun-alin no feton sira, atu hala'o loos mistériu santu sira. Hanoin de'it katak ita ema oin-sa'e. Konfesa ita-nia Mai ita rona. Na'i, rona ho laran-luak ami-nia hamulak. Hanesan ami haklaken, Na'i Jesus Kristu ita-nia Maromak ho ita. Hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Sei haree ha'u-nia Maromak ho ha'u-nia isin rasik. Ha'u rasik sei haree hodi hahi'i nia. Na'i nia futar di'ak. Ha'u hein atu haree Na'i nia laran-luak iha ema moris sira. Buat ida de'it ha'u bolu. Na'i rona ha'u-nia harohan, Na'i ha'u buka ita futar oin, keta subar ita futar oin mai ha'u. Ha'u hein atu haree Na'i nia laran-luak. Lia husi São Paulo nia segunda surat ba sarani sira iha Korintu. Maun-alin sira, ami mós fiar, tan ne'e ami ko'alia hodi hatene katak ida ne'ebé halo Jesus moris hi'as sei halo ita mós moris hi'as no tau ami hamutuk ho imi-nia futar oin. Tebes duni, buat hotu halo tiha ba imi-nia di'ak, atu grasa barak ne'ebé haraik tiha ba ema wa'in be wa'in, bele halo ema fó agradese liután ba Maromak nia glória. Ne'e duni, ami la lakon aten-brani, maibé maski buat ne'ebé iha liur sai dodok daudaun, ami-nia laran habun an loroloron. Basá terus kmaan ne'ebé liu daudaun ne'e hadi'a glória rohan-laek iha ami laran. Glória ne'ebé di'ak liu buat hotu. Basá ami la hateke ba buat ne'ebé Aleluia, aleluia, aleluia. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema lubun boot nune'e: Ha'u mak ai-han moris ne'ebé tun husi dadeer-saan mai. Ema ne'ebé han ai-han ne'e sei moris ba nafatin. Ai-han ne'ebé ha'u fó mak ha'u-nia isin rasik, ne'ebé ha'u fó ba mundu nia moris. Judeu sira hateten ba malu: Oinsá nia bele fó nia isin mai ita han? Jesus dehan fila fali ba sira: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Imi la han karik Mane Maksoin nia isin, imi la hemu karik nia raan, imi sei la hetan moris. Ema ne'ebé han ha'u-nia isin, ema ne'ebé hemu ha'u-nia raan, hetan moris ba nafatin. Ha'u sei halo nia moris-hi'as iha loron ikus. Ha'u isin ai-han loos duni, loos duni. Ha'u raan hemu tebes duni. Ema ne'ebé han ha'u-nia isin, hemu ha'u-nia raan, nia hela ho ha'u, ha'u hela ho nia. Hanesan ha'u Aman ne'ebé moris haruka ha'u mai, ha'u moris ho nia. Nune'e mós ida ne'ebé han ha'u-nia isin, moris ho ha'u. Ne'e ai. Maun alin sira ne'ebé Kristu hadomi, bondia ba ita hotu. Dadeer kmanek ida-ne'e, ita hamutuk reza ba matebian sira, no hanoin sira-nia vida, sira-nia memória. Ema ida-idak iha duni istória moris. Balu moris tempu badak de'it, balu moris tinan koderu. Maibé ema ida-idak hanesan muzeu ida, biblioteka ida ne'ebé nakonu ho istória, nakonu ho memória. Só Maromak de'it maka hatene to'o hotu. Maibé ita nu'udar ema ne'ebé moris, membru família, sei la haluha sira-nia prezensa, sira-nia sasin, sira-nia terus, nune'e. Maski ita hetan ona, nasaun Timor-Leste hetan ona independénsia no dame, ha'u hakarak konvida ita hotu atu hanoin fila fali tempu uluk. Tuir loos, ema timoroan mak lee istória hanesan ne'e, ne'e kapás, maibé ha'u hakarak lee istória ne'ebé timoroan konta iha tempu uluk. Nia hanesan refujiadu iha tempu 1999. Refujiadu ne'ebé halai husi Timor-Leste, depois hela kleur uitoan iha Kupa. Maibé nu'udar timoroan, nia la haluha ninia belun sira, membru família. Ha'u hakarak lee uitoan. Raan fakar lemorai, ruin nakuleka lemorai. Maibé timoroan sira ne'ebé la'o no hela lemorai, tuur hamutuk hodi hanoin no hanoin. Sira tuur hamutuk dada lia hodi ko'alia kona-ba istória nakukun ne'ebé akontese iha tempu funu invazór Indonézia invade Timor Lorosa'e no violasaun direitus umanus ne'ebé akontese durante tinan 24 nia laran ne'e. Raan mártir sira-nian, raan timoroan nia raan ne'e lulik duni. Mártir, erói no eroína sira-nia raan ne'ebé nakfakar hakbokon rai lulik Timor Lorosa'e nia hirus-matan. Mak sosa kotu ukun rasik an raan maten sira ne'ebé ne'ebé beinik iha ai-fuan no fatuk sira-nia lolon mak hamoris liberdade. Erói no eroína sira-nia mate mak halo ita moris no hatene ukun-an rasik. Sira-nia espíritu brani nian nafatin leno timoroan sira-nia fuan, atu kaer metin no haklaken nafatin istória tanis no halerik-oan sira durante hunu naruk ne'e nia laran. Karik joven sira, labarik sira, labarik tomak, difisil atu imajina, maibé ema ne'ebé otas boot, idade boot, sira bele hanoin hikas fali, bele triste, maibé atu hanoin kona-ba matebian sira, presiza mós hanoin kona-ba sira-nia terus no sakrifísiu. No ita tuur hela ou hamriik hela iha rai ne'ebé haboko an ho matebian sira-nia raan, sira-nia matan-been, sira-nia bosar-been. No sira-nia ruin ne'ebé naklekar iha rai ida-ne'e, hanesan rai úniku duni. No matebian sira-nia moris no sakrifísiu la iha karik, ita la moris. Ema ida mate, depois ema ida seluk moris fali. Ema ida seluk moris to'o mate, depois ema seluk moris fila fali. Ne'e mak ita-nia vida moris, nune'e, bainhira ita reza ba matebian sira, dala ruma, di'ak reza ho seri uitoan, loke tempu hakmatek, silénsiu uitoan, hodi koko atu hato'o liafuan ruma, lia-tadolin, ou lia-furak ruma ba matebian sira ne'ebé nonook toba hela iha rai kuak, ou rai okos. Ita kontinua uitoan. Laran ne'e sente. Fuan ne'e hatene segredu ba realidade iha kalan murak ida-ne'e. La hanesan kalan sira seluk ne'ebé liu tiha ona. Iha kalan ne'e, juventude timoroan sira mai halibur hamutuk iha kapela ida. La iha joven ida mak mai tarde. Hotu-hotu mai pontuál, tuir tempu. Intensaun ida, mai atu halo ensaiu ba ai-knananuk igreja nian, ba selebrasaun misa domingu nian. Bainhira ita hanoin kona-ba mate sira, sira-nia sakrifísiu, sira-nia raan no ruin ne'ebé nakfakar naklekar, ita la haruka reza iha igreja. Tanba buat barak nakonu tebes iha ita-nia fuan no laran. Se ita la reza, ita la hakmatek. Se ita haluha karik, ita sei bulak ona. Ema barak mate tan ita. Ema barak tau konfiansa no mehi ba jerasaun tuirmai. Depois, nonook tama iha rai kuak. Nonook husik uis, hodi entrega klamar ba Maromak. Tan ne'e, bainhira ita halibur hamutuk iha igreja, ita mós koko atu hanoin. Ha'u mai atu halo saida? Ha'u tuur iha ne'e, ha'u hamriik iha ne'e atu halo saida? Ha'u reza ba sé? Ha'u sente ka lae? Ha'u sadar ka lae? Ha'u hakarak reza ba sé? Ha'u rona ka lae mate sira-nia halerik, mate sira-nia mehi, mate sira-nia orasaun mai ha'u? Se ita sente duni matebian sira-nia prezensa iha ita-nia fuan, iha ita-nia leet, no iha kapela ida-ne'e nia laran, ita la sente mesak. Maski hasoru difikuldade oioin, ita la sente mesak. Tanba mate sira la'o hamutuk. No mate la'ós dalan ikus, la'ós fatin ikus, tanba ita fiar duni katak ita sei ilas hi'as. Fulan naroman, fitun sira iha lalehan lakan haroman ami-nia hamutuk ne'e, mout iha hakmatek ida knur. Iha kapela ida-ne'e nia oin, ami hamutuk tuur hale'u ahi ne'ebé ami sunu iha klaran loloos. Batar murak lumun, ami husi hahilakan nia nanar sira ne'ebé lakan sa'e haroman lalehan. Ami tatoli ba malu kona-ba timoroan sira-nia terus, tanis, halerik kona-ba violasaun direitu umanus ne'ebé akontese durante funu naruk iha tinan 24 nia laran iha Timor-Leste. Maski triste, maibé ita tuur hamutuk, ita reza hamutuk, nakukun mós lakon. Tanba maski mundu nakukun, ita-nia klamar, ita-nia orasaun lakan hela. Maski ahi oan ne'e ki'ik tebes iha ema ida-idak, maibé tau hamutuk, ahi nia nanar komesa boot, depois loro liman ba loro nanar ba lalehan, hodi husu nafatin lalehan atu loro fali liman, hatún fali liman ba ema moris no ema mate sira. Atu nune'e ita hotu, komunidade sarani, komunidade seres umanus, bele hetan salvasaun loloos husi Maromak. La'ós de'it salvasaun husi invazór ka nasaun seluk, maibé salvasaun husi mate nia ukun, sala nia ukun. Maski ami lian tristeza. Fulan mós kala triste, maibé nia fó nafatin korajen katak naroman sei manán nakukun. Anin kala mós funu malirin, halo isin botur malirin. No bainhira ahi ne'ebé ami sunu nia nanar ne'e lakan naminan, lambe anin malirin ne'e sai manas. Belun ida hateke ba ha'u hodi manán. Leitura sira ohin nian enkoraja ita atu hanoin kona-ba mate no moris-hi'as. Hanesan primeira leitura dehan, ha'u hatene katak iha loron ikus ha'u sei moris-hi'as husi rate. Ha'u sei hetan isin foun, sei haree ha'u-nia Maromak ho ha'u-nia isin rasik. Mate ida-idak fó sasin, haklaken mensajen hanesan ne'e ba ita ida-idak. Ita mós koko atu sentiu ba mate sira iha rate, rai-kuak no fatuk sira-ne'e. Ita bele rona sira-nia sasin. Ha'u hatene katak ha'u sei moris-hi'as. Segunda leitura mós suporta nafatin ita-nia esperansa ba moris foun. Ne'e duni ami la lakon aten-brani, maibé maski buat ne'ebé iha liur sai todan daudaun, ami-nia laran hafoun an loroloron. Nakukun mate nian sempre sobu ita, estraga ita, han ita, neineik-neineik, hanesan neineik ka ferrujen. Maibé ita-nia klamar nabilan fali, tanba ita fiar moris rohan-laek hamutuk ho ita-nia belun matenek sira. Ita fiar ka lae, ita hakarak reza ka lae, ne'e mak konvite no pergunta husi Na'i Jesus Kristu rasik ba ita ida-idak. Nune'e ita mós hakarak hafoun ita-nia komitmen ou kompromisu, janji, perjanjian ba Na'i Maromak. Iha misa ida-ne'e, ita simu komuñaun. Ita simu Kristu tutan isin no ran. Jesus Kristu rasik dehan ba ita ida-idak: Ema ne'ebé han ai-han ida-ne'e sei la mate. Maski mate mós moris-hi'as. Ita-nia Eukaristia, Kristu tutan isin no ran, ajuda ita hametin ita-nia fiar. Molok atu lori ai-funan no lilin, ita haforsa an, habosu an ho Jesus Kristu tutan isin, no habokon an ho Kristu tutan ran. Atu nune'e ita labele haluha matebian sira-nia sakrifísiu, matebian sira-nia memória no istória, sira-nia ran ne'ebé fakar iha rai, sira-nia ruin ne'ebé naklekar iha rai, tan domin mai ita ida-idak. Maun-alin sira, ita harohan ba Maromak Lere hotu-hotu no rohan-laek, moris no mate nia Na'i. Husi kreda ne'ebé gloriozu nian tun, atu haraik rohan-di'ak rohan-laek ba kreda ne'ebé orasaun, konsolu no santidade ba Atu Maromak nia família santa tomak bele tulun malu, atu sarani sira be mate ona hetan moris rohan-laek, no sira be sei moris. Tau sira laran metin iha Na'i hodi hein moris hi'as iha loron ikus. Ita harohan. Sira no ajentes pastorais sira ne'ebé serví nia povu iha nia rai. Iha ita-nia dioseze ne'ebé Na'i bolu ona. Ita harohan. Atu Maromak be haruka nia Oan-Mane mai hodi soi ema hotu. Tan nia domin rohan-laek, haraik perdua ba sira salan hodi hameno sira-nia tempu terus nian iha purgatóriu. Hodi simu sira lalais iha ksolok rohan-laek. Ita harohan. Atu Maromak sira husi ita-nia família no ita-nia belun sira hotu ne'ebé nia bolu ona. Ita harohan. Liuliu iha rai Ukraina no rai Israel, Palestina. Ita reza ba mundu nia dame, atu ita-nia orasaun hamate lalais ahi funu nian. Ita harohan. Iha silénsiu nia laran, mai ita ida-idak hasa'e ita-nia intensaun rasik. Ita-boot hakiak ema tuir ita hikas. Jesus Kristu ita-nia Oan, ne'ebé Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Hasai imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak fuun no rohan-laek. Ami Na'i agradese Ita nafatin husi rai-ulun to'o rai-ikun. Me'e mak ami knandu loos, ami Maksoin. Mate mak Ita-nia ema hotu-hotu nian. Maibé, tan kmanek malalek Ita landiak nian, Kristu, ho nia manán, hasai ami husi mate nia todan, no bolu ami atu hola parte iha ninia moris nakonu ho glória. Tan ne'e hamutuk ho anju no santu sira Ita dehan: Ami haklaken Ita glória iha rai, hodi hananu iha lian ida de'it. Na'i, Ita-Boot mak santu tebes duni, Ita mak remata moris santu. Hanoin kalan hirak ne'e, haraik halo ita Espíritu. Bele nakuda kona ami, Jesus Kristu, ita isin no raan. Iha oras ne'ebé nia sarani ba an, atu hakaran rasik simu terus mate, hola tiha paun, haraik bensaun, simu fahe, fó ba estudante sira dehan: Simu ba hotu-hotu han, ne'e ha'u isin ne'ebé tan imi sei sarani ba mate. Nune'e mós, han kalan hotu tiha, nia kaer tiha kális ne'e, hodi agradese, hodi hanoin loos nia lei. Na'i hanoin netik barak ema namkari nia morai. Mane nian ho karidade. Livru hamutuk ho Aman Papa Francisco. Ami risku fuzil, husi ema ne'ebé naran ba ita povu. Hanoin netik ita atan sira ne'ebé, ita atan mane no feto ne'ebé ita bolu ona ba ita. Liuliu ba sira ne'ebé te'in ona iha hanesan inísiu, na'in pregu ida, 200 ba leten, hanesan 34. Tuir kian Kristu nia hiras iha mate, bele hamutuk ho Kristu iha moris hi'as. Hanoin mós ami mama-inan feton sira seluk ne'ebé hakmatek tiha ona hodi hein moris hi'as. No sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e iha ita dalan luak, simu sira ba iha ita faru naroman. Na'i hatudu dalan luak mai ami, no haraik grasa atu ami hetan fatin iha moris rohan-laek. Hamutuk ho Virjen Maria Maromak nia Filha, ho nia kaben Santu José, kaben mane apóstolu sira no santu hotu-hotu ne'ebé moris nu'udar Redentór atu hananu hodi hale'u ita, ho Jesus Kristu, ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba ita Aman Maromak tomak na'in hamutuk iha Espíritu Santu, ahi no glória tomak, oras ne'e no hanafatin. Amen. Hamutuk ho Kristu, hamutuk ho Igreja tomak, inklui matebian sira, ita brani. Ami bele sai husi sala buat hotu ne'ebé hasusar, wainhira ami hein hela Jesus Kristu, ami Maksoin nia hitan mai nakonu ho glória. Ita mak liurai, ita mak ukun, Mai ita reza ba dame. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot. Oan Maromak, bai kasu lulun sala. Mai ita hakru'uk hodi simu bensaun solene. Maromak soa kotuk nia funu, ne'ebé iha nia laran-di'ak rohan-laek halo ona ema, ho moris foun nia Oan-Mane mesak nian, halo imi hein simu moris foun hamutuk ho nia, haraik nia bensaun ba imi. Amen. Ba ita ne'ebé sei la'o hela iha mundu ne'e, Na'i haraik perdaun ba sala tomak, no haraik fatin roman no dame iha nia reinu lalehan, ba sira hotu ne'ebé mate ona. Amen. Atu ita hotu ne'ebé fiar Jesus Kristu, ne'ebé moris foun loloos ona husi mate sira leet, bele moris ho nia iha ksolok ne'ebé la nahas. Amen. Maromak kbiit tomak Na'i haraik bensaun ba imi. Aman, Oan no Espíritu Santu. Misa hotu ona, ba ho Maromak. Lensai Cabo Reno. Ini kan, ya? Lensai Cabo Reno. Rua, rua de'it ka? Ned-Hein. Hulkai, Hulkai. Neurai.